Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على الظالمين. والصلاة والسلام على رسوله المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu tanda orang yang bersyukur, salah seuwanna tanda-tandanna tau engkae syukur lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu senantiasa menerima agi-agi nappetotoreng Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta, iyanatu tanranna tau maraja sukkuru. De naweddikki iyakko mapengnge-pengnge sedding makkedaki wae pengnge paji sedding. Cedde-cedde bosi si. Maka orang-orang yang seperti itu adalah orang-orang yang tidak pandai mensyukuri nikmat Allah. Narimakkuannanaro, marilah kita senantiasa mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Iyanaro werekkada sebagai bentuk rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pabbettuanna alhamdulillah? Sininna pappujie nabolai manengngi Puang Allah Ta'ala. Pabbettuanna sininna pappujie, de'na gaga awatangeng ribolai, de'gaga aga-aga ribolai sangadinna pole manemmi ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Sehingga sungguh sangat wajar ketika kita mengucapkan alhamdulillah. Jaji narekko engka tau umpamana duppai ase, tappa makkeda ri lalenna atinna bennengnge, de' umatinulu tijjokka galungnge komporo, de' namungkin mappakkoro egana uduppa, berarti itu salah satu orang yang tidak mengerti makna daripada kalimat alhamdulillah. Nasaba magai, iyakko makkedani alhamdulillah, de'na gaga wedding terlibat tau, terlibat makhluk-makhluk ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Iyakko makkedani alhamdulillah, berarti Puang Allah Ta'ala maneng na apolingenna. Kemudian selanjutnya salawat serta salam tercurah selalu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ri lalenna wettu mabbarakkae, Puang Allah Ta'ala engkaki napaddeppu-deppungeng, napasipulung ri lalenna kediaman Bapak Muhammad Darwis. Yunus. Iya, Muhammad Yunus. Muhammad Yunus. Iya. Mammagi-magi assipulungetta ri lalenna iyewe onrongngewe, narekengngi Puang Allah Ta'ala siddi majelis ilmu. Nassabari weddingngi mancaji mukaffiratus dzunub, weddingngi mancaji pallollo dosa pole ri sininna dosa-dosa engkae pura ripegau. Tentu mabiasa riengkalinga makkeda, narekko ihaderekiwi siddi onrong engkae rampe-rampei asenna Puang Allah Ta'ala, maka itu bisa menjadi mukaffiratus dzunub, weddingngi mancaji pallollo dosa. Ikkeng koromai pemeng iyaro ritellae majelis ilmu, nangka to itu malaika'e simata sabbiki, simata mella doangki, iyatona wettue termasuk ri sesena tau engkae hadere, weddingngi mujarrab, weddingngi mustajab paddoangetta narekko engkaki mella doang ri Puang Allah Ta'ala, nasaba magai engkai malaika'na Puang Allah Ta'ala makkamengengngi sininna addarangetta. Hadirin jamaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadirengetta ri lalenna iya onrongngewe, mabiasa riengkalinga haddese'na Nabitta makkeda, iyatu tamue narekko tama ri siddie bolana tauwe, dakhala ma'ahu alfu barakah. Tamai nasaba 1000 barakka. Jaji hadereki ri lalenna iyewe onrongnge pada tiwiki barakka kuammengngi alena yang punya hajatan weddingngi mabbarakkai bolana, mabbarakkai alena, koromai pemeng mabbarakkai wija-wijanna, naweddingngi mancaji wija-wija soleh, soleha. Jemaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan ini perkenankanlah saya menyampaikan perihal yang berkaitan dengan akikah. Iyaro narekko to melo mabbicara appegau-pegaukeng idi ogie, termasukni akikah ri lalenna, engka tu dua aga-aga idi ogie de nengka naipassarang. Iye, masagala ipassarang. Aga iyaro, narekko engka ipegau, kita akan selalu memandang agama. Kemudian yang kedua adalah memandang tradisi atau adat istiadat. Jadi mappego-pegoki, mappabottikki, engka to tu syariatna agamae, engka to ko tu tradisi. Makkotoparo mappenre tojangngi, engka ko tu aga-aga napparentang agamata, engka to ko tu tradisi ilalenna. Nah, iyamiro melo ripallaiseng aja kammana riasengngi parellu, ternyata tradisimi. Yarega riasengngi tradisi, ternyata parellui. Aderenna na nairisseng pallaiseng makkada tegana je koe parentana Puang Allah Ta'ala, tega tona koe ada-ada tau riolo. Iya. Ri lalenna ritellai akikah. Iya. Kira-kira narekko makkutanaka Bapak Ibu, kira-kira aga, siaga wajibna iyaro ritellai akikah? Siaga? Yakko makkutanaka makkada wedding garo tauwe de nabbarasanji yakko akikai, yarega na de? Wedding ga? Ya, wedding. Ya. Ya, inilah yang akan kita bahas pada kesempatan ini yang terkait dengan yang mana tega-tega iyaro napparentang Puang Allah Ta'ala menjadi syariat, tega tona mancaji sunnah pole ri agamata, makkotoparo pega mancaji tradisi dalam kehidupan kita sebagai orang Bugis. De'na marigaga ripegau iro ritellai tradisi, yang penting iro tradisi engkai ripegau detto gaga nilai-nilai syirik, detto gaga nilai-nilai appadduang natampu ri lalenna iro tradisi engkai ripegau, nawedding nassabari namasolang iro ateka'ta. Intinna iyaro ritellai tradisi, aja'mo tatangngi makkada uppanna-uppanna na de'na ripegau, de'na wedding. Ya, iro ko tradisi aja lalo tatangngi ri lalenna atitta makkada de'na wedding, de' to mabbajabu narekko to mappenre tojang, de'na wedding, de'na to makkacoco narekko to mappenre tojang, itu tidak bisa. De'na wedding ripau mappakkuro nasaba magai itu bisa merusak akidah nasaba degaga narampe ri lalenna agamata ri tujunna persoalan-persoalan yang seperti itu. Nah, iyaro ritellae akikah, napabbettuangiwi anre gurutta akikah itu termasuk adalah kurban, termasuk matoi makkaroba. Jadi gerei siddi olokolo yakkarobang, nappa riabbagengeng. Dalam hal ini yabbagengeng, to panritata makkada yabbagengeng yekko akkaroba yabbagengeng anu mamata, tapi masahoro to panritata yekko akikah anu manasu. Iyanatu saba'na nariolli bali bolata, riolli seddi salata untuk hadire, untuk menikmati apa yang telah dipersiapkan bagi orang yang punya hajatan terkait dengan akikah. Iyaro akikah sitonga-tonganna siddi bawang tu wajibna iyatu akikah. Uppanna-uppanna naipaddupa na iyaro salasaini akikah. Aga iyaro? Iyanaritu maggere, ya, maggere bembe. Ya, jadi kokoi haddesae, iya masahoroe, masaro lebbi, iyanaritu bembe, ya. Jadi iyaro bembe e pada-padai hukumna akkarobangnge. Maga agi persyaratanna iyaro akkarobangnge, makkotoro persyaratanna narekko akikaki. Yekko bembe itu harus umurnya sitaung. Ya, de' nawedding yawana sitaungnge narekko melo ipake akikah. Nasaba mabiasa tu tauwe narekko burane anakna, mabiasa ero mappasangeng bembe'na seddua. Taroni naseng biccu siddi, yang penting sipasammoi. Siddi lai, siddi komba. Nassabarini iro bembe lainna nasaba masoli i, mabiccu'mi na de' nagenna umurunna. Ya. Taroni komba mana, yang penting genna manemmui umurunna. Ya, ini yang perlu menjadi perhatian. Mabiasa ladde ka narekko lo maggere bembe, burane anakna maloppoi girangnge, mabiccui iyaro laingnge. Nassabari weddingngi de' nasukku iyaro pakkasiwiang akikata. Jadi inilah yang menjadi parellunna iyaro akika, iyanaritu siddimi bawang, iyanaritu maggere olokolo iya engkae pura nasariakang agamata genna umuru'na narekko bembe sitaung. Wedding mato saping, wedding mato unta menurut sebahagian ulama. Hadirin jamaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro akikae ri lalenna haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro mabiasae ripapole iyanaritu 7 hari setelah melahirkan. Degaga ritella ipassau. Iya. Jadi ri lalenna itu haddese'e makkeda koro, akikalah anakmu pada hari ketujuh, Iya, ko de mu mampu hari ketujuh, hari 14. Setelah itu hari ke-21 dan seterusnya. Iyaro masahoro kokoi haddese bettuanna dena nariappagewangi ro. Na iyakiya anre gurutta Imam Asy-Syafi'i sibawa Imam Hambali, pattarona makkedai, yang penting naseng jajini anana'e, yang penting jajini anana'e, maka weddinni laiakikah meskipun hari pertama. Ya, iyaro narekko pattarona Imam Asy-Syafi'i sibawa Imam Hambali. Iya mua narekko Imam Malik sibawa Imam Abu Hanifah, makkeda de, hari ketujuh pa laiyase, nappa wedding ritella akikah. Jadi idi mani bawang yekko meloki masaro lebbi, iyanaro haddesenna Nabitta riacceri, iyanaritu hari ketujuh, yekko de natu mampu hari ke-14. Kemudian selanjutnya, iyaro nange parellunna akikah nange siddi, iyanaritu maggere, kemudian lain-lainna iyaro pada-padanna umpamana narekko mabbarasanji, iyatu barasanji degaga parenta. Ya. Degaga magi mi naripegau nasaba engka salawa ri lalenna, kemudian isinya adalah sejarah-sejarah Rasulullah. Weddikki akikah dena ko mabbarasanji, dena marigaga. Karena barasanji itu adalah tradisi orang Bugis Makassar, tradisitta idi Ogi Mangkasae, narekko engka acara-acara mappabotting togi, akikah togi, bahkan narekko mate tauwe purani mattampung, mabiasa engka tau mabbarasanji. Ya, seperti itu. Kemudian pada saat akikah, iyaro narekko pura akikah, engka to tu mabiasa ibegoncing ula'na. Ya. Iyaro igoncingnge eloa'na itu adalah sunnah. Jadi engka haddesenna Nabitta iyaro makkeda yakko yakikah ya anana'e igoncingi weloa'na, nappa laitimbang iyaro weloa'e siagi-siagi, aga senna, siagi-siagi timbanganna, maka begitu juga kita massidekkaki berupa perak, iyako koro haddese'e. Bettuanna ada idi mani siaga melo riassidekkang, iyanatu narekko idi kokogi, narekko maggoncingi pegawai syara'e, mabiasa nampelloki tau nasaba maga iyanaro passidekkana anana'e lao ri sesena tau engkai goncingi. Itu adalah enna toro yolota. Kemudian engka to tu mabiasa narekko igoncingi weloa'na anana'e, itariwi aga senna, engka biasa kaluku ya. Kaluku goncing. Ero sitongeng-tongenna biasa narampe anre gurutta, pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso. Makkada magi ero ogie pake kaluku. Nasaba iro riolo ladde, wettunna Nabitta iro ko jajiwi anana'e na riakika, yalangngi karoma. Yalangngi karoma Nabitta koca-koca iro, nappa nala iro, nappa nataro ko danga-dangana anana'e. Na iyaro riolo ri kampotta marejjing karomai. Apalagi riolo ro ko menre haji tau, tassiuleppa nalaui, tassiuleppa nalisui, nappa wedding lettu koe, pega pa wettu engka karoma ri kampotta riolo. Gangkanna berinisiatif pi tau panritata makkada, "Makanja kapang iro kalukue." Iyaro kalukue akkabbu-kabbuna Puang Allah Ta'ala, tania rupa tau makkabbui. Jaji itu sikanja-kanjana iyatu wae kalukue narekko menre'ni baca iyaro asyraqae, iyaro idi maggoncingnge, takakellai iyaro pammulangnge maggoncing, alaki siru yarega limatta tapacuru, tapatettikengngi iyaro anak loloe sitettiki yarega na dua tetti. Pura ero nappa tagoncing weloanna, ero pale weloanna ko meloki teppaeng koro kalukue, de'na marigaga. Tapi yang jelas, magi nangka kaluku, iyaro kalukue sitongeng-tongenna, ammulangenna, melomi riala waina, ipacoba-cobangengngi iyaro anana'e, pappadai batena Nabitta, pacoba-cobangengngi ritellae anu macenning berupa kurma. Ya. Hadirin jemaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang terkait dengan akikah, iyanaritu igoncingi weloanna. Kemudian selanjutnya, iyanaritu diberikan nama, iwerengngi aseng, aseng iya sesuai dengan agamata. Bettuanna ada iwerengngi aseng iya makessingnge, iya weddingnge mancaji karakter pole ri lalenna atuo-tuongenna ri lebo'na iya lino, iya weddingnge iwerengngi pattella iya makessingnge, bettuanna ada iya engkae kalimat-kalimat thayyibah ri lalenna iyaro asenna. Basanana engka Muhammadna, engka Abdulna, iyanaro makanja kuammengngi nawedding mancaji paddoangeng ri lalenna atuo-tuongenna ri lebo'na iya lino. Hadirin jamaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, maladde to riapparengngerang, iyanaritu makkokkoewe iyaro wija-wijatta marejji ladde'ni ri agasanna, Marejjinni rijampang. Nasaba magai iyaro riolo, iyako melo pabbottingngi ana'na tauwe riolo, namo de nitai iyaro anak melo napasialangngi, detto namarigaga nasaba magai. Iyaro riolo de namega pengaruh. Meloka pabbotting anakku siala yanu, magero yanu ita bawanni indo'na sibawa ambo'na, magi-magi sipa'na indo'na, magi-magi sipa'na ambo'na, makkotoni tu anakna. Iro riolo. Tapi iye makkokkoe de napada. Iye makkokkoe we wedding jaji secara biologis idi tomatoanna, na iyekia secara lingkungan, lingkungangnge mancaji tomatoanna, apalagi engka kasi tella HP, wedding makkokkoe iro nanae. HP-na mani nala tomatoa, HP-na mani naccinrolai. Agi-agi kajajiang koro HP-na, iya tonaro melo naccinrolai. Maka dari itu perlu ritellae pekerjaan yang ekstra, aja nengka tamangingi mella doangengngi wija-wijatta, aja nengka tamarasa bosan untuk senantiasa mendidik anak-anak kita pekkogi carana nawedding mattuju laleng nasaba magai iyana wija-wijae mancaji matu warisan narekko mateki ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala weddingngi pada nella doangeng ri lebo'na iya lino. Hadirin jamaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, kira-kira mappakkoniro wapalettukeng ri olo labbiretta maneng. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mammagi-magi ri lalenna siruntuketta engka barakka nawerekki Puang Allah Ta'ala, naweddingngi mabbarakka tutungetta ri lebo'na iya lino, natopada salewangeng matti ri esso marinna Puang Allah Ta'ala. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.